perhatikan buat batuk pilek ya, pijatnya seperti ini. Batuk pilek campur kepala pusing ya. Lihat. Ini tulang leher dipangkal nih ya. Lihat. Nah, kita seperti ini, totok seperti ini ya. Pelan-pelan aja. Seperti ini ya. Ya, totok seperti ini. Nah, terus bagian ini nih. Nih. Nah, ya, balikan dipencet semua. Ya, dipencet terus sama ininya ya. Pakai diurut seperti ini. Nah, ya. Pakai minyak. Kanan kiri ya, terus bagian depan. Perhatikan. Ya, di sini ditekan. Nah, ini kerasa ke urat dada dalam ini, ya. Nah, terus di bagian ini cubit-cubit seperti ini. Ya. Cubit seperti ini, terus di bagian ketek cubit-cubit seperti ini, ya. Lakukan secara berulang sampai batuk terasa nyaman, ya. Hilang batuknya. Insya Allah sembuh.